Halo, assalamualaikum. Kembali lagi di video saya. Hari ini saya kedatangan satu sepeda. Ini sepedanya Om Roni dari Solo. Sepeda yang cukup unik. Baru pertama saya benar-benar lihat secara fisik brand ini ya. Brand Factor. Kayak apa ya? Kayak masih sangat asing lah. Di telinga kita masih sangat asing, telinga saya ya. Terus riding experience-nya juga kayak apa kita juga belum tahu. Yang jelas frame set dari sepeda ini cukup mahal, sama dengan frame set premium lainnya dari Europe, cukup mahal. Sepeda ini apa? Mari kita lihat yuk. Ini adalah sepeda Factor. Serinya ada di sini. AG2R La Mondiale. Oke, ada juga logonya di situ Roman Bardet. Oke, Roman Bardet. Ini kayaknya ini tim series mungkin atau signature-nya. Kalau di Specialized ada S-Word. Nah di Factor nih ada RB Roman Bardet. Unik di sini ada lambang bendera Inggrisnya. Yang ini ori, bukan tempelan. Factor dengan warna yang cukup mencolok juga. Ada logo UCI approved di sini, O2. Rim brake. Saya nggak tahu apa yang spesial dari sepeda ini sampai ini termasuk salah satu kolektor item katanya saat ini. Group set yang digunakan sama si Factor ini adalah SRAM red 11 speed, masih 11 speed. Dia rim brake SRAM red rim brake 11 speed. Ini unik sekali. Dan ini AXS loh ya. Jadi dia itu apa namanya? Sudah pakai sistem elektrik group set. Bukan pakai mekanik lagi. Di brake depan SRAM red. Oke. Ini dia shifternya sebelah kanan, SRAM. Harus naik dulu. Nah teman-teman bisa lihat shifting dia. Jadi ini electric group set, dedicated baterai untuk depan dan belakang, khas SRAM. Masing-masing untuk FD dan RD. Jadi nggak ada lagi kabel-kabel kayak Shimano yang masih pakai satu baterai, power baterai. Lalu depannya pakai shifter FD-nya pakai jalur kabel ke baterainya, shifter RD-nya juga pakai jalur kabel ke baterainya. Ada kelebihan dan kekurangannya sendiri, monggo. Itu pilihan teman-teman mau pakai yang model apa. Oke. Ini OSPW yang dipakai juga pakai Digirit. OSPW-nya cukup jarang juga kita temukan di Jogja. Mungkin saya yang mainnya kurang jauh. Ini saya kurang familiar sama OSPW-nya Digirit. Cranknya dia pakai armnya red, SRAM red karbon ini. Terus pakai chainringnya rotor. Chainringnya rotor Q-ring, berarti ini oval teman-teman ini. Oke, nah ini yang jadi pertanyaan menarik. Sepeda ini sebenarnya sepeda climbing all round atau apa sepeda datar ya? Oh dari fisiknya, ngelihat batangnya yang segede ini saya jadi ingat sama BMC. Tim mesin ya masih all round.
Bisa juga sih dia sepeda all round ya. Tapi kalau ngelihat dari bentuk top-topnya yang flat, dia lebih mirip kayak sepeda aero gitu. Jadi ya nggak tahu nih sepeda apa nih sebenarnya. Mungkin teman-teman ada yang tahu ini sepeda buat apa, bisa coret-coret di kolom komentar. Wheelsetnya pakai zip 303, sudah cukup bagus. Bannya Continental Grand Prix juga sudah cukup oke lah, buat daily training enak, buat berkompetisi pun saya rasa GP5000 oke lah ya, masuk. Seat post pakai black ink juga, seat post ya, dengan saddle yang lucu sekali. Saddlenya ini karbon, ada tulisan Stay Active di sebelah sana, dengan tulisan motif-motif yang cukup lucu. Nah, teman-teman bisa lihat. Itulah. Nah, jadi itulah review kita ke sepeda Factor ini. Buat teman-teman yang tertarik, ini frame setnya dijual, termasuk handlebarnya dijual 35 juta, atau mau full bike juga bisa 75 juta. Apa yang bikin sepeda ini mahal? Mungkin teman-teman ada yang tahu, bisa deh tulis di kolom komentar. Thank you, assalamualaikum.